Shalom, parhalado pasahaton, selamat hari Minggu tusude ruas namandohoti parmingguonon. Martuama akan naro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, ima namargoar, minggu parjolo dung trinitatis. Topi mingguta sadarion, hapor siaomido na paluahon ho. Kapujima debata di bagasan lasni roha, kaendehon ma, na disondo au Tuhaku. Bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian rodi saleleng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadianmi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlasni roha hami manangihon hatam na badiay, jalaringgas hami manimbangi, dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangi yang tuho, urupi mahami, asa huparhaseang hami akka ari-ari ningolunami na podoki, say pamasuk mahami tuhangoluan saleleng ni leleng na, pujion nami mahodisi,
Mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata. Na dienet sian ulau ni apostel seplonom ayat 30 sada. Jadi didok nasida mah hapor seai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagasnya ido sahatna atong ramang ido gogo mahita tua dopan ni debata laho mangulahon patik nai alif Tuhan debata sai parbubui mahami mangulahon nangombar patik ni amin. Tabege korlan siang.
di debata tatopoti madosata. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami rotu jolo puhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa alani ido umbayan nahu paserep hami diri nami sadarion di jolo jalahu parhatopot hami tung najut-jut do hami manimbil sian akka dalam munabadia songon biru-biru nalidu sayunang pabali hami sian julum alani dosa namii haidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa alai hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogoon niton di parbadia asa tarapul situtu rohanami manjoho asa patun igor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guar munabadiai amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo tuha sesani dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehova nunga pola hupasisi akka pangalau sim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau ai au do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di inja. Amin. Tapi gima for puji-pujian sian punguan ina kami.
Tabigima hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion na dienet sian Hosea 5 ayat 15 dohot Hosea 6 ayat sada sahat rodi onom. Hosea 5 ayat 15 dohot Hosea 6 ayat sada sahat rodi onom tajahama margati sore. Lahoma ahu mulak tuingan aku paima diudukon nasida dosa nabe jala dilului nasida bohiku di bagasan hagogotan nasidai pasogoton nama mengalului aus yang nasa rohana. Sai panguluon na dohita dung salpu 2 ari, tole patoluarihon paheheon na mahita, asa mangolu hita maradokon ibana. Tung ahama bahenok putuho ale Efraim, tung ahama bahenok putuho ale Juda, ai tudoson ombun manogot do hadaula tomuna, jala tudoson nambur manogot natibu manai. Ai lomoan dorohaku mida asini roha asamida pelean jala lomoan mida parbinotoan di debata asamida pelean situtungon ido sahatna martua do halak na tumangihon hatani debata jala na opeoksa. Amin. Kabigima kor puji-pujian sian kumuan ama.
kon maha porsiautai, songon nahina tindakon idongata saha porsiaon disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di bata Jehova, ido ama pardugo nangso hatusa, natu mopalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehova nangkasadai, iman ya, naga bejadian yakon di perbatia, andorang sohabukan. Ido Tuhatta, natu mau nanggerni, di pengumuman silatus, namate terpaja lebana di hau kunosila, natua nondoru dukitano, namulah mangono di harta turun, nama naik susu, lamun dulu siam di bahasa Jehova, amanai karbogo nasu hatu usani, maibana pai mamulak dogo tano, mangumum alak nama ngono dohot namate. Au porsea tondi porbadia, jela dong sadarulia nabadia. Urian hatopan halas kana bayi. Do dihasan dosa, do dihatai namando, mulak mangul do dari alak namate. Do dihamubuan nasurat sudah. Tapi kema por puji-pujian sian por gabungan.
Abigema titing di Huriata di Bagasan mingguon. Minggu 10 sada Juni 2020 tolu. Parjolo goar ni minggu. Goar ni mingguta sadareon ima minggu parjolo dung trinitatis. Dohot tema hapor seon mido na palua hokko. 2. Pertanyaan sektor. Di hari Jumat 16 Juni 2020 tolu di Patupa Huriatado pertanyaan sektor. Maringanan di Garejaon. Turpu Jamita di Enet Sian Jakobus 2 ayat 14 sahat 17. Dohot tema marsi hohot mangulahon hatani debata. Atong Ria Mahita tu acara pertanyaan ini dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu Naeng Marbagas titing paduahon. Naeng Majalo pasu-pasu perbagasan do yanakon ni Huriata Musa Maju Situmorang ST anak ni Amata Situa Abner Situmorang Nahinan tubuh ni Inata Binur Sumihar Boru Pajaitan ruas ni HKBP Pondok Bambu Jalan alamat keluarga Jalan Haji Musi 2 nomor 4A RT 004 RW 08 Bintara Jaya Bekasi. Dohot Orwana Diana Imeldawati Boru Sitorus SE Boru Niamata Julonggo Sitorus Tubuh Ninata Taruliana Boru Sibarani ruas HKBP Jakarta Kota Resort Petojo. Alamat keluarga Kapuk Gang Sinar RT 008 RW 002 Cengkareng. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 17 Juni 2020 tolu pukul 10 sadawib di HKBP Pondok Bambu. Barita Habot Niroha. Di hari Selasa 6 Juni 2020 tolu nunga parjolo dialap tuhata amang swaloon siahaan SEMM. Umur 60 tahun. Ima nahina baluhon inang sitauli lesna boru silitonga. Alamat keluarga Perumahan Gria Regina Jalan Haji Jain nomor 1 Jati Kramat Pondok Gede Bekasi. Ruas sektor 2 WEK 8. Jalan Nadia hari Kamis 8 Juni 2020 tolu nunga di Pataru tu perbadaan TPU Menteng Pulo. Parhalado dohot sude ruas pasahaton dohot marhabot niroha. Sai di pargogo itu hatama sude keluarga nani tinggal honna. 5. Warta Dewan Koinonia A. PA Seksi Remaja Dohot Naposo Bulung. Berhubung di hari Sabtu 17 Juni 2020 tolu pukul 10 wib diadakan pelaksanaan acara HKBP Pondok Bambu Bermasmur. Alanii PA Remaja Dohot Naposo Bulung Masohot Majo. B. Seksi Sekolah Minggu Parjolo Kebaktian Padang Sekolah Minggu. Hobar tu program kerja Seksi Sekolah Minggu tahun 2020 tolu di hari Minggu 10 Juni 2020 tolu Seksi Sekolah Minggu Patupahon Kebaktian Padang. Maringanan di Museum Prangko Taman Mini Indonesia Indah. Ima naniuluhon amang Padita P Pandiangan MTH dohot amang Ketua Dewan Koinonia Situa Insinur H. Sirait MM. Khusus tu setiap anak sekolah minggu horong sada A dohot sada B asa didampingi sahalak natoras. Pinangido tu sude anak sekolah minggu nanaing dohot tu kebaktian padangi asa berkumpul di jolo ni SMP 135 paling lambat pukul 6.30 wib. Jala Borhat pukul 7 wib. 2. Guru sekolah minggu yang baru. Hobar tu haputusan sermon Parhalado Kamis 8 Juni 2020 tolu
saudari tersayang Boru Situmorang dijalo gabe guru sekolah minggu di HKBP Pondok Bambu. Onom, Warta Dewan Diakonia, Komisi Beasiswa. Sadarion Minggu 11 Juni 2020 tolu dung sidung parmingguan pukul pituip nunga di Pasahat Huriatta melalui Komisi Beasiswa tu 26 halak siswa dohot siswi ruas ni Huriatta. Nama jalo beasiswa godangna 12.850.000 rupiah. Anggiat marhite beasiswai boy mangurupi persikolan nasida. Mauliate di Pasahat Huriatta tu sudah ruas na selalu rade mangurupi keuangan Komisi Beasiswa ni Huriatta. Tu hatta totong mamasu-masu ganuk ulaun nasida. Pitu, Konven Pendeta. Marsogot hari Senin 12 Juni 2020 tolu mulai pukul 10 WIB sahat tunasidung di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do Konven Pendeta Maringanan di HKBP Semper alamat Jalan Tipar Selatan 5 nomor 10 tolu Jakarta Utara. Walu, Panitia Pesta Jubileum HKBP Pondok Bambu tahun 2020 tolu. A. Penjualan logam mulia. Dalam rangka pengumpulan dana untuk Pesta Jubileum dohot pembangunan gedung sarana penunjang Gereja HKBP Pondok Bambu, maka panitia patupahon penjualan logam mulia. Bagi jemaat yang berminat, boydo menghubungi panitia Manang Piaisina. Pertama, Amang Situa Yunpri Hutagalung, HP 0812 1226 119. Dohot Amang Edison Pangaribuan, telepon 0812 8009 0184. B. Latihan Kor Jubileum. Sadarion Minggu tanggal 10 Sada Juni 2020 tolu dung sidung parmingguan Arian pinangido tu sude ruas ni Huriatta asa unang majolo pitor mulak tetap mahita hudul di bangkut tabe asarap hita latihan lagu kor Mars Jubileum alana on nama latihan parpudi di hita. C. HKBP Pondok Bambu bermasmur. Dalam rangka Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu songon dalata madok moleate tu dibata panitia Pesta Jubileum patupahon acara HKBP Pondok Bambu bermasmur di hari Sabtu 17 Juni 2020 tolu mulai pukul 10 WIB Maringanan di Bagas Gereja On. Acara diisi dengan puji-pujian sian setiap sektor dohot kategorial. Pinangido tu sude ruas ni Huriatta asaria madohoti acara HKBP Pondok Bambu bermasmuri. D. Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Pinabotohon tu sude ruas ni Huriatta HKBP Pondok Bambu bahwa pesta pembukaan Jubileum HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu di Patupa Mai di hari Minggu 25 Juni 2020 tolu mulai pukul siawib sahat tunasidung Maringanan di Gedung Pertemuan Gorga 2 Jalan Haji Kamat Pondok Bambu. Jala Puncak Pesta Jubileum di Patupa Mai di hari Minggu sia Juli 2020 tolu di Gereja HKBP Pondok Bambu sekaligus peletakan batu pertama pembangunan gedung sarana penunjang gereja. E. Rapat Panitia Pesta Jubileum. Anon dung sidung latihan kor gabungan Mars Jubileum di Patupa Huriatta do rapat koordinasi. Pinangido tu sude BPH, penasehat, dohot sude anggota panitia Pesta Jubileum,
asaria madohoti acara rapati maringanan di aula gereja. F. Tok-tok ripe. Dalam rangka pesta jubileum nunga disepakati bahwa setiap keluarga jemaat dohot na posobulung naung karejo supaya memberikan tok-tok ripe sebesar 1 juta rupiah. Jala boido diserahkan secara bertahap sahat tu akhir Juli 2020 tolu. Mauliate ma dituhatta sahat tu tanggal 2 Juni 2020 tolu nunga 150 tolu keluarga ruas naung pasahato tok-tok ripe dohot sia halak na posobulung. Pinangido tu ruas na pasahato tok-tok pinangido tu ruas na so pasahato tok-tok ripe dope boima menyerahkan secara bertahap melalui situawek masing-masing. Manang langsung ditransfer tu rekening panitia pesta di BRI cabang Tanjung Priuk nomor rekening 0186 0100 1296 567 atas nama Panitia Pesta Jubileum 2023. Sia. Surat masuk. Tajalodo surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta perihal mengikuti undangan kejuaraan catur. Nanaing sipatu paon di hari Sabtu 8 Juli 2020 tolu di HKBP Cijantung. Peserta kaum bapak yang sudah berkeluarga atau yang belum berkeluarga dengan syarat minimum umur 30 tahun dan maksimum umur 59 tahun. Pendaftaran dimulai tanggal 6 Juni sampai dengan 5 Juli 2020 tolu. Bagi jemaat yang berminat, boido menghubungi Amang Insinyur J Pangaribuan 0818 163 969. Dohot Amang Situa JP Siregar 0812 8943 189. Ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahitodo ruas Nihuriata Parjolo inang nyonya siahan Borisitorus nunga mulak tujabu dung piga-piga hari dirawat di rumah sakit Yadika. Ruas sektor opat wek 10 tolu. 2. Caroline Simanjuntak sedang dirawat di rumah sakit Alia Hospital Pondok Bambu. Ruas sektor sada wek tolu. Tabuan ma di bagasan Tangyangta asa tumibu hipas di Hilala Rohana Sida. Parhepengon. Pilihan Tuhria 16.652.250 rupiah. Pilihan Tu Pusat 20.352.750 rupiah. Pilihan Tu Desha 3.852.000 rupiah. Transitori 500.000 rupiah. Pungu sude 41.357.000 rupiah. Songonima titing di Huriata di bagasan Mingguon. Sai di pasu-pasu tuhatama sude pakkobasion dohot peliani baen sangap dohot puji-pujian di goarni tuhatta. Sahat mahika na mengenang dongata naung jumulo di alap tuhatta ima amang soalon siahaan jongjong mahika.
Marende mahita sian buku ende nomor 452 ayat sada doho tudupna laos tapasahama pelean sada A doho sada B ditagasan lasmi roha. Tuhan
kami nilibatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti hati-hati luhut pikiranmu Nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Suara ni debatan na diturpukon di tengah-tengah ni mingguta sadarion. Imana tersurat di Evangelium Matius bidusia mamukamai sian ayat 10 saat rodi ayat 26. Evangelium Matius bidusia mamukasian ayat 10 saat rodi ayat 26. Tapai huti hutma ujudi hata dope hata ording tunasida nungaro sadahalak nasangap marsoba tuibana hutma didok ipe mate boruku alai romaho mangapehon tangammu tuibana asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Yesus rap doho sisianna laho mangihuton ibana. Dungi tongon ma adong sada boru-boru na tamaningon bulanon leleng ni 12 tahun. Naro siap pudina majama rabu ni ulosna. Ainin narohana di bagasan nanggo pala ulosna hujama mangulu maau. Dungi humusor ma Yesus dibereng maibana laos din nama pos maruham malinang hapor siyaw mido na panguluhon ho. Dungi hipasma boru-borui olat ni na sangobasi. Asadung sahat Yesus rodi bagas ni nasangapi didama aka pangodasi dohot na torop uruk. Jadi didokma lau mahamu ay dada namate si beteton namudom do. Jadi di parekeli nasida doi bana. Asa dung di palaho na toropi bongot maibana ditaku matanganna jadi mulak manguluma danahi. Dungi sarma baritai tu saluhut halak ido ianggo sahatna. Amu akadongan nahina holongan di bagasan gowarni Tuhatta Yesus Kristus nagabi topik ni minggu taima hapor siyaw mido na paluahon ho. Hapor siyaw mido na paluahon ho. Imanmu telah menyelamatkan engkau. Imanmu telah menyelamatkan engkau. Adong dua namasa naung tabigi hatani dibata di parminggota sadarion. Ima na parjolo sahali boruni sahalak nasangap na mangulu muse sian namati. Jalan apa dua hon sada boru-boru na tamaningon bulanon pendarahan saliling 12 tahun. Naro siapudi ni Yesus majama rabu ni ulosna gabe malumma ibana. Sahalimasa do duasa halongangan na pinatupan ni Tuhatta Yesus na dipatorang di bagasan turpuhon. Songoni mahapi balgani huwaso namasa dohonota tugudang jolma naro mangido hamalumon sian Yesus hati hamangolu dope Yesus
Hati hajong songojol madope Jesus di tengah-tengah ni portibion. Na barjolo taida mahamua kadungan di ayat 10 alu pangiduan ni sahalak nasangap naromar soba tu Jesus. Asa dia pihon Jesus tanganna tu boruna naung mati. Hape somalna gudang do akan nasangap namar suguni roha tu Jesus. Di tengah-tengah ni halak Yahudi. Macai gudang akan nasangap namar suguni roha tu Jesus. Alai Roma sahalak nasangap marsoba tu Jesus mangido. Asa di pangulu Jesus boruna naung mati. Boido hamwa kadungan tapakilalahon halak namati aburu ati. Pasti macai habuk roha. Boido dohonota magopu jala bocaro hatta. Alai turpuhon patuduhon tuhita ditiki roha bot ni roha. Mabain pojok rohatta. Disido rohita laho madapotun Jesus. Songon namasa di bagasan turpuhon. Hamatian namasa di tengah-tengah ni keluarga majauhi tak. Asa rohi tak. Laho madapotun Jesus. Jadi nanidok nadang boy HP holan na tumatangis si dati. Molo mangadu pihak kehamatian. Dang boy HP holan namarsak hita. Molo tadu pihamatian. Alai naing ma di tengah-tengah niya kata nataparukilo ni rohita laho madapotun Jesus. Pasahatun sudi nadong di bagasan rohatta. Ala Jesus do na mampu mangalehon gogo di hita. Ala Jesus do na mampu mangalehon pangapulion di tengah-tengah ni ngulutta. Imana parjulu. Napaduahon amwa kadungan na hinaholongan. Dang bawahan na disuruh na sangapi laho majupangi Jesus. Tidak karyawannya. Alai hadirion nado. Langsung laho marsobat wadupan ni Jesus. Agan piadong dohakna manuru bawahanna laho madapoton Jesus. Alai dirina langsung do. Lapatan na hamwa kadungan dinarona sangapi marsoba. Memang dia benar-benar menghormati Yesus dalam hidupnya. Di patuduhoni banado serip ni rohana laho marsoba tu hadupan ni Jesus. Nang pehati-hai dihasogohon akan nasangap do hadirion ni Jesus. Taida ma dak parduli nasangapi ati. Molo tu ngadongpe nasongoni nasangap marsugoni roha laho marsoba tu Jesus. Halwahod doi dihadirion ni halak Yahudi. Molo adong nasangap marsoba tu Jesus. Alaidang parduli hadirion ni bana. Umarga do di bana huwaso ni Jesusi sian huwaso nadong didirina.
Umarga do di bana. Huwaso ni Jesus. Nabui panguluhon boruna sian namate. Daripada hasangapon na. Tarida do hamuakadongan. Patar hapor siyaun na. Marsi ite parsobaon na. Dohot pangiduan na tu Jesus. Dihapor siya ibana do. Parhuaso do Jesus. Panguluhon boruna na mati. Daktar bahet jolma. Paulakon hosani jolma nong mati ati. Daktar patu pa jolma. Paulakon hosani jolma na mati. Alay huaso ni Jesus. Dang tardodo manangisi pei. Daw gumogo siyan sude huaso nadong di portibion. Naboy panguluon na siyan namati. Molo di halomohon rohana. Ahado nanaing dohonon nihatan de bata. Dito nga tonga ninguluta. Amuakadungan. Taidama haradion ni Jesus mangguhi pangiduan ni halak na sangapiate. Haradion ni Jesus laho mangguhi pangiduan ni nasangapi. Ima patuduhon holong ni rohana. Tua kanaulo pasiripon rohana ti. Dia kana ro marsoba tu ibana. Rodo Jesus tu bagasna. Patupahon pangiduan ni halak na sangapi. Laho papuason rohani halak na sangapi. Di patuduhoni do tu hita hamuakadungan. Dang terhirim hadirion ni halak naolo pasiripon dirina laho madapot ton Jesus. Dak terhirim hadirion ni halak naro pasiripon dirina madapot ton Jesus. Marsoba tu ibana. Sungoni manang hita hamuakadungan. Molope pojok rohatta. Alamasa habu ni roha. Naing mata pasirip rohatta marsoba tu Jesus. Taingo ma ditilik Jesus do. Sahat tu bagasan rohatta yate. Ditilik Jesus do. Sahat tu bagasan rohatta. Diboto do ahanaikon patupaon na tuhita hobartu natadupi. Jesus itu tahu sebatas mana kemampuan kita dalam hidup ini. Yesus tahu sebatas mana kemampuan kita. Makanya Yesus mampu memberikan solusi. Jala dipargugui duhita. Dung sahat Jesus dibagas ni nasangapi. Didok nakin nung ngadida kapangodasi ati. Sumaldo di tunga-tunga ni halak Yahudi. Manangisi penamati. Dakkolan na tua-tua ti. Mulo dihita halak Batak. Ikon na tua-tua nong sormatua do si odasan. Alayang ko di tunga-tunga ni halak Yahudi. Nang pedak dana diodasi do. Alayahan na masa. Disuruh malau. Dungi bongot ma Jesus. Jala diduk nakin ditiup matangan ni danahi. Gabe mulak mangulu. Memang dohonot tamolo masa na matian. Apalagi ma dipatupan na mangodasi. Torop dua kajol manaro. Songoni diduk nakin adong akka musik. Godang do na tumatangis. Alay nanaing dohonon nihatan di bata di tungat-tungat tadi bagason bason molo masa hamatian.
di situasi yang boleh kita katakan mencekam dalam hidup kita ini. Bahkan mungkin kita katakan ketika kita menghadapi kematian itu membingungkan kita. Alai naeng lehonota inganan ni Yesus di bagasan rohat tadi. Mari kita memberikan Yesus dalam hati kita. Tuahai asa margogo hitalah mangadu pisa. Undang taluas diri tahun kalut. Undang taluas diri tahun panik. Undang taluas hadiriot tahun holan na tumatangis. Di boto Yesus do natutudo nong mati dak danahiyati. Hobartu parnidan ni jolma. Alayang go parnidan ni Yesus adidok namodum do. Halak namati. Namodum do halak namati. Molo tajaha memang di Rom 4 ayat 10 itu molo radihita mabuka di Rom 4 ayat 10 itu takas do diduk di sim diadupan ni debata mai nahina porsiaun na si pangulu akan mati jala si ju na suaduk kian gabi adong diadupan ni debata mai nahina porsian na si pangulu akan mati jala si ju na suadong hian gabi adong toho do honota sude na mati yang go diadupan ni debata namodum do jala sude do haporsiaw niya kaparugamo nama kaporsiay nasongoni dia kanamate namodum do. Jadi pada narobi molo tajah di Daniel 12 ayat 2 di Daniel 12 ayat 2 didok jala torop sian halak namodum di bagasan orbuk nitano. Jala torop sian halak namodum di bagasan orbuk nitano. Jadi holan pamatang nadu namudum dang dohok todi namudum ade di bagasan tano. Jaladong do hata nama dok hamuak kadungan tidur adalah mati yang sebentar. Ketika kita tidur itu adalah mati yang sebentar. Dan mati adalah tidur yang lama. Mati adalah tidur yang lama. Jadi mulu-mudum hita hape na mati satokid dua di. Alai mulu mati hita hape da mudum naliling dua di. Mudum naliling. Jala hamatian niakana monar didok namaradia donasida sian akka podumanna. Namaradia donasida sianakka podumanna. Mulut tajahai di Yesaya 57 ayat 2 ti. Tajahai di Yesaya 57 ayat 2. Jadi akan mati di bagasan Tuhani dakolan maradian sian ulaonna alai maradian di bagasan pakrimonna nahehe de musen aka namate di bagasan lasniroha di ngolu nai baru marhapatian nai baru saliling-lilingna. Asa disungguli hatani debatado rohatta naing tatusi lapatan ni hamatian dia kanong jumolo sian hita jalanaing masuan di bagasan rohatta dang namago hape nasida
Alai na jumolo do nasida madapoton debata. Dang namate nasida alai maradian nasida. Diinganan parsatukinan. Nangima nagabi apul-apul dihita. Mulo pedong siat tonga-tongani keluarga tanang tapadujolo. Naing tahapur siay hatani Jesus. Mulo pe dohonon songon namaraloy yamanginangat itu pikirata. Tu pikiran ni hita jolma. Alai halongangan na pinatupan ni Jesus patuduhon na marhuaso do ibana pahiheo na kanamati ala di tangan na do huaso hanguluan ng hamatian pe. Na mangihut mahamwakadungan taidama namasa tusada parupuan na tama niangon bulanun saliling 12 tahun. Macai marsia do dihilala parupuanon. Boy do honota molopola 12 tahun marsahit pendarahan pasti nunga sudar tanah lahu marubat tadi. Ngasudar tanah lahu marubat. Buama sidok na malum. Alainang pesudar tanah laso jupang saha malumoni. Alai sebaliknya lam hati dihilalai bana. Buasa tadok sungoni pasti lam marpugus mahadirionna. Dakolani hadirion ni halak na songoni dang diluasi masuk tu bagas joro ni di mata. Hadirion ni halak na songoni. Hadirion ni sada parupuan dang iluas masuk itu bagas joro ni di mata. Ala idok na hodar doi hobar tu pati ni halak Yahudi. Dang iluasi. Alai nangpe songoni namasa naniadupan na dang boy mga bati bana madapoton Jesus. Jala idok ulos na dijama ala ni hapor siyaon na macay balga. Lapatan na di pasahat parupuanido hadirion na tu Jesus lahu mangido asi-asi. Ditiki mardalan Jesus ditiop ibana ulos na. Dung dida Jesus tu pudi hatana labok do di pasaha Jesus tu parupuani. Macay labok hatani Jesus tu parupuani. Pos maruham alinang hapor siyaw mido na panguluhon ho. Tung takas do dia lusi Jesus songod dia hagalion nai. Alani parsahiton na nang pedohonon hira na manakko-nakko do ibana laho maniup ulos ni Jesusi. Molope taduk hira na manakko-nakko ibana laho majama ulos ni Jesusi. Mungkin ra alani parsahiton 12 tahun leling na. Pasti ngagali pamatang nati. Mungkin dohonot tadak tarbay ni bana be makatay doho Jesus. Sa sitong na diada ni halak Yahudi pe dia kaparupuan na marsahi songoni dang boy makatay doho bawa. Dang boy makatay doho bawa. Subang doi. Dito nga tonga ni halak Yahudi. Alai alamat cay gogo hapor siyaon ni parupuani gabi mabaor do huaso ni Jesus. Tuibana marhiti ulos naim. Dijakon Jesus do
hagogon ni hapursiaon ni parupuanim. Amwa kadungan penghargaan yang luar biasa manang dohonota pujian na luar biasa di hapursiaon ni parupuani paluahon ni bana. Gabi dapota dame hadirion na. Gabi malum hadirion na. Ahadonan yang dohonon na tuhita hamwa kadongan. Marhite hapursiaot tu Jesus tarpatu pahita do lobi sian na tapikiri. Paingot ma, sebesar apapun imanmu, Tuhan menghargainya. Dihargai de batado manak songo dia pe met ni hapursiauta. Jalaidok molodong hapursiamu nasabatu ni siarum kan me duwe kan batu ni siarumi mungkin molo diakan nasubui be mamereng takas dang bui di dia aleni me na. Dihargai Yesus do manak songo dia pe me ni hapursiauta. Diargaho Jesus do akan mangasahon hapursiauna. Alani mahamuaka manami dohot inanami marhite ni hata ni debata naing tutu porsia hita dihuaso ni Jesus na mutlak disudiakan na masa diakan nanaing masa diaka na masa nuaing di portibion nang dia kananaing masa tujuluanon dangadong kondisi manang situasi na membatasi huasun Yesus patupahon na sinakap ni rohana marhuaso duibana panguluhon halak na mate nang pe idaon hira nang terlebat alay dangadong na terlebat di Yesus margugo do huasun ni Yesus pabalikon na masa di nguluta ulaun habo ni roha boy gabi ulaun las ni roha ala di tangan nado hanguluan marhuaso do Jesus paubaho nakka na mabain arsak ni roha gabi mabain las ni roha tu hita atong tapangasahon mahapursiaw tatu Jesus disudiakan na masa di nguluta hapursiaw mido panguluhon ho amin martangiang mahita mauliati ma rohanami dihuali jahuba di bata amanami disungguli hodo hami Tuhan asa hupake hami hapursiaon nami di tonga-tonga niya kanamasa di ngulu nami ay marhiteido gabi margugu hami Tuhan lahu mangadupi ahape namasa di pardalanan ni ngulu na pinasaatmu ali jahuba di bata amanami say pasikko mahapursiaon nami laho maka porsiaiho. Ubua kami ma ditangiang nami, ditangiang ni huriam. Diaka program-program na naing sihubasan ni huriam. Di bagasan minggu-mingguon. Lausongonima nang di program ni huriam. Nama kalason jubileum 50 tahun huriam hakai pondok bambu. Pasu-pasu masa luhutna ruas ni huriami di bagasan sonang ni roha laus songoni Tuhan di bagasan dame doh las ni roha nasian ho tuturanmu jala ajaranmu saluhutna akka amanami nanami panitia naung tertudu lau makubasi ulau ni laus disakap rohanami Tuhan parbueni jubileum 50 tahun huriam naing pajong jokkon sarana penunjang dia kepelayanan pakubasion tutonga-tongani huriam dia katiki na mangihut. Saya patulus mai Tuhan di bagasan nasi dohot holong ni roham. Di bagasan hapursiaon nami dangadong naso tarpatupaho di ngolu namion. Lau songonima Tuhan ubua kami di ruas ni huriam namar sakap naing pajong jokkon pardongan saripioni. Musa maju si tumorang dohot urwanna
Diana Imelda Wati Boru Sitorus. Pos rohanami. Naing pasu-pasunmu nasida. Gabi rumah tangga namar sihohot tuho. Pasu-pasunmu nasida. Gabi rumah tangga nama kabiariho. Laos mangidu mahami Tuhan. Mangilik mahami Tuhan. Sian uduk dohot sian serip ni rohanami. Disihol ni rohani akana tua-tua. Dung magudang danak. Naing marha sohotan jala marha mulian. Gudang dope Tuhan. Siat tonga-tonga ni anak kon ni ruas ni huriami. Naung dapat akka partikian naso jupang akka si rokap ni todina. Patungon ma Tuhan. Si rokap ni todini anak kon ni huriam. Naung jupang akka partikian. Ubutuhami Tuhan. Dangadong namaol. Anggo makaporsihay jala mangihuton ho. Posuruhanami. Sa itong oson mo si rokap ni todini akka. Ianakon nami. Nasodapo dope si rokap ni todina. Lausongonima Tuhan huingot kami. Dongan nami na marukil. Ala nang jumolo dialapo ama nami. So aloon siyahan. Hinabaluhon ni inanami sintauli lesma boru silitonga. Lausongonima nangaka pinoparnape. Lehon ma apul-apul na siyan ho. Bengit ni roha na siyan ho. Asanggia Tuhan di bagasan apul-apul. Dohot bengit ni roha na siyan ho na sida. Lau madalani akari ni ngulu na pinasahat mudope. Sungon hatam na madok na mudumdo. Akanang mati. Lau sungon ni mapos ni roha nami Tuhan. Mangido mangilik tuadupanmu di bagasan o bason. Dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton. Na mungkin dang tarsurat guarna sida di warta ni huriam. Na dirawat di rumah sakit. Manang di tonga-tonga ni bagas na ipay Tuhan. Say pasu-pasu ma hadirion ni dongan namin na di bagasan parsahiton. Asa jupang akahamamalam ni parsahiton ni. Lausong ni mana ni bagasan akapemulihan. Asa dapat nang hamamalum ni parsahiton ni. Secara khusus buanon nami tuadupanmu. Inang nyonya siyahan boru sitorus na dirawat nuaing di rumah sakit Iadika. Songonima nang diboru ni huriam Karolin Simanjuntak. Na tongon dirawat nuaing di rumah sakit Alia Hospital Pondok Bambu. Posuruhan nami Tuhan pakubasion niya ka dokter medis perawat. Nang marhitia ka peralatan medis na pinakinasida habauran ni pasu-pasu mi Tuhan asa jupang hamamalum ni parsahito ni lausongonima huingot kami akadongan nami na marulang tahun di bagasan minggon sian hari Minggu 10 sada Juni sahatu Sabtu tanggal 17 Juni 2020 torop nasida 10 sia halak asiroham Tuhan sian hodo di jalo akadongan nami gajang niumur dohot hahi pasoni lausongonima pakirimon nami Tuhan marhiti tangiyang dohot pangiduan ni huriam si gajang umur ma saluhu na ruas ni huriami nang tujuluan niarion pasu-pasionmu luasonmu Tuhan di bagasan gogo nasian ho pangurupion nasian ho las ni roha nasian ho hahi pason nasian ho lau madalani akka ari-ari ningolu na pinasahat mudope salu na ruas ni huriam sian namit-mit sahat rodi dan sia di tonga-tonga ni akka ulaun na maragam-ragami sai pasu-pasu masaluh na Tuhan mari di Yesus Kristus martangia kami tuhadupanmu amin mari demahita laos mardalan ma pelianta. Dia hari-hari
martangiakon mapiliata tuadupan ni dibata martangi yang mahita ali dibata manamina di Banua Gijang odo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dona saulibasa nama liutus upasahat hami masian nani dehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom pasu-pasu mai jalaramuti asahu parhasiak kami pilihanon pati bulhon harajaunmu di tengah-tengah ni huriam doho di portibion buhai maruhanami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manamina di Banua Gijang sai pinerbadia magoarmu sai ro maharajaunmu sai saut ma lomoni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion angoluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon ma damena tu todim amin. Selamat hari Minggu madihita saluna oras